Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, saya akan berbagi ilmu mengenai etika batuk dan bersin. Apa kalian sudah mengetahui apakah itu etika batuk dan bersin? Etika batuk dan bersin adalah tata cara yang harus dilakukan oleh seseorang ketika batuk atau bersin. Saat ini, masih banyak orang yang belum menerapkan hal tersebut. Beberapa hal yang tidak dianjurkan ketika batuk atau bersin adalah: yang pertama, tidak menutup mulut dan hidung ketika batuk atau bersin. Yang kedua, menutup mulut dan hidung dengan menggunakan tangan ketika batuk atau bersin. Dan yang ketiga, membuang ludah di sembarang tempat. Lantas, seperti apa etika batuk dan bersin yang perlu kita terapkan? Untuk mengetahui jawabannya, mari kita simak video berikut ini. Gunakan masker ketika sedang batuk atau bersin untuk menutup bagian bawah dagu sampai hidung. Jangan sampai percikan dari batuk atau bersin mengenai orang lain yang berada di sekitar kita. Menutup hidung dan mulut menggunakan lengan atas bagian dalam. Hal tersebut perlu dilakukan jika lupa memakai masker saat sedang batuk ataupun bersin. Jika tidak membawa masker, bisa juga menutupi hidung dan mulut dengan menggunakan tisu saat sedang batuk atau bersin. Segera buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah agar tidak menyebarkan virus penyakit. Setelah membuang tisu ke tempat sampah, segera mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Jika tidak ada air mengalir, maka bisa juga menggunakan hand sanitizer. Lakukanlah langkah-langkah etika batuk dan bersin dengan benar, karena hal tersebut dapat mencegah penularan virus penyakit kepada orang lain. Sekian dan terima kasih. Semoga video ini dapat bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.